Nyob zoo nawb, hnub no tuaj tsev yug kab puag nram liaj no ces tuaj hla tus dej loj no na, tus dej Naj Mas na. Loj tiag tiag daj rhuv xwb na, peb caij nkoj hla na. Caij lub nkoj ntawm no hla na. Dej mas loj tiag tiag daj rhuv xwb, txaus ntshai tiag tiag li. Tuaj puag nram no tuaj, ces tuaj nres ntawm qhov no. Dej mas daj rhuv, txaus ntshai tiag tiag, yuav cas hla lawm sab tid. Txaus ntshai tiag tiag, cov dej no daj rhuv, tsis tau luaj hla li os qhov na. Nyob zoo nawb, tam sim no yawg tuaj txog tim liaj ces lawv tseem laij xwb na, tsis tau laib, hais ib pliag saum no laib ces peb muab nws hu ua pav tas ces mam nqa kab mus tseb rau. Tus tom no yog nplog laij xwb os, peb tsis txawj laij ces peb ntiav lawv laij xwb na. Peb lub liaj ces puag tom ob lub tsev no los, no rau puag nram lub tsev no los na, kuj ntau tsawv thiab na. Los rau tej no tib si, fab tiag tiag li os lawv. Tej no ces tib cov niag pos nkaus xwb os, pos mas ntau tiag tiag li. Peb lub tsev liaj ces lub pem no na, kuv phob wb tuaj tseb yub kab. Pais pem seb zoo cas na, ntev ntev no peb lub tsev puas tas li os. Peb lub tsev ces puas tas li no. Tej txaj no ces los tas li, lwm hnub peb tuaj xyov yuav tuaj pw li cas os, ntshe tseem yuav tuaj kho dua thiab na. Tuaj liaj deb mas nyuaj tiag tiag li os, laj khiam tsheb tuaj tiag tiag li.